Okay, יעצט האלט מען דף קנ"ה עמוד א', איתמר קטן מאימתי מוכר בנכסי אביו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום, דער דאראגער רב, און לזכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לרפואה שלימה, די מאן ביים מחותן זון הבחור משה בן האדמו"ר חיים לחיים רבי אהרן שמואל. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האבן מיר דערמאנט א מעשה נעכטן, די מעשה פון בני ברק, איינער וואס איז געשטארבן, די ירושה איז אריבערגעגאנגען צו זיין זון, א יונגע מענטש, ער האט עס פארקויפט שנעלערהייט, און נאכדעם איז ער געשטארבן, נאר די יורשים וואס האבן געירשנט פון די זון האבן געטענה'ט אז דער פארקויפער איז נאך געווען א קטן, אויב אזוי איז די מכירה נישט קיין גוטע מכירה, ווילן זיי עס האבן צוריק, cancel ארויס די מכירה, געב עס מיר צוריק. so מ'וועט ווייטער ממשיך זיין אויף דער שמועס. so איתמר, קטן, מאימתי מוכר בנכסי אביו, פון וועלכע עידזש קען ער יא פארקויפן, פון ווען אן קען ער אפיציעל פארקויפן? so מדין תורה, any מענטש וואס איז אנגעקומען לגדלות, ער איז אנגעקומען צו 13 יאר, קען טון וואס ער וויל, ער קען אלעס פארקויפן, א זכר 13 יאר, א נקבה ביי 12 יאר, און ער האט געברענגט שתי שערות פארשטייט זיך, די זאך וואס איז מכריע איז די שתי שערות. אבער די חכמים האבן קובע געווען ער קען נישט פארקויפן קיין קרקעות פון יענע עידזש, ווייל א נער ביי די עידזש בדרך כלל פארשטייט נאכנישט צו קיין ביזנעס, ממילא קען מען נעמען advantage פון די מענטשן, מ'גייט פארקויפן פאר סאך ווייניגער, דער וואס וויל עס קויפן פאר ביליג גייט אים צורעדן, ער וועט אים געבן א truck load פון nickels און ער וועט עס פארקויפן. cause די גמרא וויל מברר זיין וואס איז די עידזש, וואס איז די ריכטיגע עידזש וואס די transaction קען יא זיין okay. נאר חכמים האבן געזאגט אז מען קען נישט פארקויפן ביז א certain age, דאס איז דווקא לגבי קרקעות, ווייל קרקעות ווען מען דזשיפט די פרייז קען מען נעמען advantage אויף א ריזיגע אופן, ממילא איז די גמרא'ס שאלה נאר לגבי קרקעות פון וועלכע עידזש, לגבי מטלטלין וואס בדרך כלל איז ווערט סאך ווייניגער, האבן חזל געזאגט אז די עידזש קען זיין סאך פריער, מען גייט עס לאזן אזוי ווי די דין תורה נאך ווייניגער ווי די 13 זיכער, זיי האבן געזאגט אפילו גרינג יונגער קען מען אויכעט, די גמרא זאגט אז בן שית כבת שבע, 6 אדער 7 יאר איז אויך א lemonade stand מעגסטו קויפן פון א קינד, קענסט קויפן א גלאז, ס'איז נישט קיין פראבלעם. פארוואס זיי זאלן קענען האבן מזונות, ווייל א טאטע האט א רעכט צו זאגן א קינד גיי ארויס אינדרויסן go on your own, פון 6 יאר און ווייטער קען אים זאגן I'm sorry you're on your own און ממילא האט א רעכט צו טון ביזנעס און מאכן געלט. דער רשב"ם לייגט צו, די גמרא דערמאנט דווקא ביי קרקעות וואס דער יתום האט געירשנט פון זיין טאטע, היות ס'איז אנגעקומען זייער גרינג, ער האט זיך נישט געמוטשעט, ער האט נישט געארבעט שווער צו באקומען די פארמעגן, האט מען מורא אז ער גייט עס פארקויפן זייער גרינג, מה שאין כן קרקעות וואס ער האט אליינס געקויפט, אדער ער האט עס באקומען במתנה ווייל ער האט זיך פארהערט א מסכתא, אויב אזוי האט ער שווער געארבעט מעג ער עס פארקויפן אזוי ווי ער מעג פארקויפן מטלטלין. דער רי"ף פסק'נט אויך אזוי ווי דער רשב"ם. אבער דער רבינו תם זאגט אז די חכמים האבן צוריק געהאלטן ביי יעדע סארט קרקעות, נישט קיין חילוק טאמער ס'איז אנגעקומען א מתנה, נישט קיין חילוק ס'איז אנגעקומען ירושה, נישט קיין חילוק טאמער ער האט עס אליינס פארקויפט, גייט עס נישט קענען ארבעטן. so ווי אלט דארף מען זיין? רבא אמר רב נחמן בן 18 שנה, 18 יאר אלט, דאס הייסט 18 שלימות'דיגע יארן, נישט אריין אין די זיבעצנטע יאר, that's 17 and one day, גאנצע 18 יאר, דאס איז די ריכטיגע amount. so מען דערציילט אז א בחור, עפעס האט זיך נישט געאיילט צו ווערן א חתן, זעט אויס ער האט געלערנט אין א נישט אזא חסידישע ישיבה, ער איז שוין געווען 18 יאר אלט and nothing was, ער האט בכלל נישט געוואלט אויסהערן. דער ראש ישיבה איז צוגעגאנגען צו אים און ער זאגט אים אז חזל זאגן בן 18 לחופה. האט דער בחור ברוב חוצפתו געזאגט אז איך זעה עס נישט מקוים געווארן ביים ראש ישיבה בן ארבעים לבינה, האב נישט קיין טענות אויף מיין 18 לחופה. אבער די מעלה וואס מען דארף זיך בארואיגן פון די מעשה, אז היות שטייט אז בשעת ביאת משיח עט זיין חוצפה יסגא, so we're getting there, די story like tells you, מען האלט שוין ממש אט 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 האלט מען דארט. זאגט אויפן טשעבינער רב אז ער איז צוגעגאנגען צו א 18 יעריגע בחור וואס האט זיך אויך נישט געאיילט צו שידוכים, זאגט אים דער בחור, יא איך דאווען א לאנגע 18. א לאנגע 18, יא א play on words, י"ח, א לאנגע 18. זאגט אים דער ראש ישיבה, זאגט דער טשעבינער רב אז א לאנגע 18, אסאך פון די וואס דאווענען גאר לאנג פארפאסן קדושה. האט ער געמיינט ארויסצוברענגען אז טאמער האלט מען, טאמער מען האלט זיך נישט צו חתונה צו האבן, קען מען האבן געוואלדיגע נסיונות פון קדושה, אבער טאמער איינער ווערט צובראכן אז ס'איז נאכנישט געלונגען, איך געדענק רבי חיים דוד בלום האט געזאגט אז אז מען, דאס מיינט אז מען דארף פרובירן, מען דארף טון השתדלות, מען קען נישט צווינגען די אייבערשטער זאל זיין פאר די 18, פאר די 19, מען דארף טון השתדלות און לאז די אייבערשטער טון וואס מען וויל, ווילאנג מען לאזט די אייבערשטער פירן די וועלט איז okay. so רבא זאגט אין נאמען פון ר' נחמן אז די שיעור איז 18 יאר, ורב הונא בר חיננא אמר ר' נחמן אז ס'מיינט מבן עשרים שנה פון 20 יאר. מתיב רב זירא האט רב זירא געפרעגט א קשיא פון די ברייתא, אונז האבן געהאט נעכטן די מעשה קנ"ד עמוד א', אז וואס? מעשה בבני ברק, ס'איז געווען א מעשה אין די שטאט בני ברק, באחד שמכר מנכסי אביו, דער יונגער יתומ'ל האט פארקויפט די property פון די טאטע'ס ירושה, ומת, ער איז געשטארבן גלייך נאכדעם, ובאו בני משפחה, די חברה פון די מוכר, די בחור'ס משפחה, די יורשים, וערערו, זיי האבן געמאכט פראבלעמען אויף די מכירה, זאגן אז ס'איז נישט געווען קיין גוטע מכירה. וואס האבן זיי געטענה'ט? לומר, קטן היה בשעת מיתה, אז ס'איז געווען א קטן בשעת ער האט פארקויפט און ממילא די מכירה איז null and void. Null and void. איז ובאו ושאלו את רבי עקיבא, זיי זענען געקומען פרעגן רבי עקיבא, מהו לבודקו, מעג מען דא מאכן א בדיקה מברר צו זיין צו ער איז געווען א גדול בשעת די מכירה פארן טויט אדער נישט? אמר להם האט רבי עקיבא גענטפערט צוויי זאכן, number one, אי אתם רשאין לנוולו, עטס האטס נישט קיין רעכט צו פארשעמען און אויפמעסן א טויטע מענטש, מבזה זיין א ניוול המת איז א הארבע זאך. ועוד, זאגט רבי עקיבא נאך א זאך, סימנין עשויין להשתנות לאחר מיתה, די אויסזען פון די האר גייט זיך טוישן לאחר מיתה, ממילא אפילו גייסטו עפעס טרעפן יעצט מיינט נישט אז ס'איז אזוי געווען בחייו, קען זיין ס'איז ארויסגעקומען לאחר מיתה, מ'זעט די body לאזט ארויס fluids, קען זיין די body זאל ארויסשיפן הארעלעך וואס זאל אויסזען ווי ס'איז יעצט ארויסגעקומען, די זעלבע מעשה, we're referring to that story פון קנ"ד עמוד א'. Now, ביי די מעשה, די בני המשפחה האבן געהאלטן אז די בדיקה גייט יא קענען prove ן א point צו זייער point אז ער איז געווען א קטן. פירט אויס די גמרא, בשלמא למאן דאמר גאנץ אויך לויט די שיטה אז א קטן וואס פארקויפט בנכסי אביו ווען איז די official צייט? בן שמונה עשרה שנה איז 18 יאר, קנ"ה עמוד ב', אויב אזוי לויט די שיטה פארשטיי איך, היינו דקאתו די קרובים זענען געקומען צו רבי עקיבא ואמרי ליה זיי האבן געזאגט מהו לבודקו טאמער מעג בודק זיין די גוף פון די מוכר פארוואס? ווייל די מוכר איז שוין זיכער געווען 18 יאר אדער מער ווייל טאמער נישט איז זיכער אז די מכירה איז גארנישט סך הכל זיי האבן געהאפט קען זיין מ'וועט טרעפן שתי שערות אדער מ'זאל נישט טרעפן שתי שערות ממילא גייט די מקח ווערן בטל. אין other words, די לקוחות האבן געזאגט היות דאס איז קלאר, אונז האבן א birth certificate, ער איז שוין 18 יאר, אויב אזוי איז די מקח א מקח. די buyers האבן געטענה'ט די מקח איז א מקח. די קרובים זאגן לאמיר טשעקן זיין גוף און מ'וועט זען טאמער ער האט געהאט שתי שערות אדער נישט. Now, ס'איז זיכער אז צווישן 17 און 18 there's no change אין די body. ס'קומט נישט ארויס מער האר צווישן 17 און 18 וואס זאל מכריע זיין איינס אדער צוויי, דאס איז זיכער נישט די cut-off. נאר וואס דען? זיי האבן געוואלט מברר זיין טאמער ס'דא ב' שערות אדער נישט, so ממילא אפילו אויב ער איז שוין י"ח, קען זיין אז ער איז נאך אלץ א דין פון א קטן, ווייל ער האט נאכנישט געברענגט קיין שתי שערות. ממילא גייט די מכירה נישט זיין קיין מכירה. Now, even though אונז ווייס מיר אז באמת ביי 13 יאר האט שוין א בחור א דין ווי א גדול לגבי אלע הלכות, so וואס איז די הוה אמינא אז ביי 18 זאל ער נישט זאל האבן א דין ווי א קטן? איז די ענטפער אויף דעם, ביי 13 פארלאזט מען זיך אויף א חזקה אז מן הסתם האט ער ב' שערות, מען מאכט נישט קיין בדיקות, מען נעמט אן מסתמא האט ער ב' שערות, ווייל טאמער האט מען געטשעקט און מען האט געזען אז ער האט נישט קיין ב' שערות, האט א דין ווי א קטן לכל דבר, טאר נישט דאווענען פארן עמוד, מען קען נישט מצרף זיין למנין, מען קען גארנישט טון. Now, ס'אינטערעסאנט אז ס'איז נוגע לכאורה, סיי עס איז טאמער איז ער האט ער נישט קיין ב' שערות, לכאורה מיינט אז ער האט א דין ווי א קטן, מיינט ער קען עסן יום כיפור. טאמער איז ער מקדש געווען א אישה, איז די קדושה נישט קיין קדושה, נישט קיין קידושין, און מ'קען אים נישט מצרף זיין צום מנין, אבער היות רבי שיע היים איז נישט אזוי happy, איז רבי עקיבא אייגער אין די תשובה אין הלכות יום כיפור, אין שלחן ערוך שרייבט ער אז היינטיגע צייטן זענען מיר נישט בקי צו בודק זיין די בדיקות פון ב' שערות אזוי ווי עס דארף צו זיין, מ'דארף מורא האבן קען זיין ס'איז געווען ב' שערות ס'איז ארויסגעפאלן, קען זיין ס'איז נאך אלץ דא די גומות פון די שערות, די root פון די שערות, און ממילא לקולא לא סמכינן, קען מען זיך נישט פארלאזן, היות אז שוין 13 יאר אויב האט ער מקדש געווען א אישה, וואלט ער געהאט א דין ווי א ספק, וואלט זי געהאט א דין ווי א ספק אשת איש, און לחומרא לכל דבר, עסן יום כיפור העט מען אויך נישט לאזן, דאס איז רבי עקיבא אייגער. דער מגן אברהם שרייבט אבער, אז ביי אלע אנדערע תעניתים, וואס זענען נאר דרבנן'דיגע תעניתים, נישט יום כיפור, קען מען זיך יא מיקל זיין לקולא, ווייל ספק דרבנן לקולא. So, ברענגט די גמרא א ראיה לכאורה אז דאס שטימט גאנץ גוט וואס מ'האט געוואלט דא בודק זיין לויט די שיטה אז די 18 years איז די cut-off. אלא אי אמרת, אבער אויב דו גייסט זאגן אז ער קען נאר פארקויפן מבן עשרים פון 20, כי בדקה ליה מאי הוי, וואס גייט אויפטון ווען מען גייט בודק זיין? אפילו אויב מען גייט נישט טרעפן קיין ב' שערות, גייט ער נאך אלץ האבן א דין ווי א גדול, אויב מען גייט ברענגען א birth certificate און ס'שטייט אז ער איז 20, האט א דין ווי א גדול צו האט ב' שערות אדער נישט. והתנן, ס'האבן געלערנט אין א משנה מסכת נדה דף מ"ז עמוד ב', א מענטש איז געשטארבן אן קיין קינדער, און ער האט איבערגעלאזט א ברודער בן עשרים שלא הביא שתי שערות. דער ברודער וואס דארף מייבם זיין האט האט איז 20 יאר אלט אבער האט נאכנישט געברענגט קיין צוויי שערות. איז יביא ראיה דארפן די קרובים פון די אלמנה ברענגען א ראיה שהוא בן עשרים זאל ברענגען birth certificate, און ממילא based אויף דעם היות ער איז 20 און אן קיין הארן גייט מען קובע זיין והוא הסריס, ער האט א דין אזוי ווי א סריס. נאר די גמרא לייגט צו, נישט נאר מען דארף ברענגען א birth certificate, נאר ס'דארף זיין נאך סימנים אז ער איז טאקע א סריס. וואס ביי א נארמאלע מענטש, די שתי שערות מיינט אז ער איז שוין א גדול. די נישט האבן האר מיינט ער איז נאך אלץ א קטן. א סריס ברענגט נישט קיין שערות ווען ער ווערט א גדול. יא. שתי שערות איז proof. די עידזש ווען מען פארלאזט זיך איז איז א שוואכע זאך. מען פארלאזט זיך אויף א חזקה, correct, so מען פארלאזט זיך. So שתי שערות אן יארן איז גארנישט, ניין. So ביי 20. איז די יאר plus, correct, איז די שתי שערות, גערעכט, גערעכט, very well said. Now די משנה לערנט אונז אז אויב די מענטש איז אנגעקומען צו 20 און נאכנישט געווען קיין שתי שערות, גייט מען קובע זיין ער איז א סריס, און מען גייט זאגן פאר דעם האט ער נישט קיין האר. איז די הלכה, לא חולץ ולא מייבם. Since ער האט נישט קיין האר און ער איז א סריס, קען מען נישט מייבם זיין. ווייל וואס איז די גאנצע תכלית פון יבום? להקים שם לאחיו. אויב איז ער א סריס, קען ער נישט האבן קיין קינדער, so there's no point. So בעצם יבום איז בעצם א איסור, right? ס'איז א אשת אחיו. די תורה האט געמאכט א exception, להקים שם לאחיו. וואס? חליצה אויך נישט? די גאנצע טאמער ס'נישטא קיין יבום האבן מיר געשמועסט איז נישטא קיין חליצה. ס'איז א יסוד אין יבמות. ס'איז נישט קיין, די חלות פון חליצה קען נישט זיין אן קיין יבום. אן די חיוב פון יבום. So ממילא נישטא קיין יבום נישטא קיין חליצה. יבום האט עידזש? דארף זיין א גדול. יא. יא. מ'וועט באלד זען טאמער די פרוי דארף זיין א גדולה, אבער די די שטייט איש אין פסוק. ס'קען חתונה האבן ביי 3 יאר אלט. קען מקדש זיין א פרוי פון 1 יאר אלט. אה, די שאלה מ'וועט באלד זען אין גמרא טאמער די פרוי דארף אויך זיין. אבער על כל פנים לגבי אלע אנדערע דיני תורה האט ער זיכער א דין אזוי ווי א גדול. קומט אויס און ס'לערנט מיר ארויס אז א 20 יעריגער וואס האט נישט געברענגט קיין בית שערות, נעם איך אן די reason אויף דעם איז ווייל ער איז א סריס, נישט אז ער איז נאך אלץ א קטן פשוט די האר איז נאכנישט אנגעקומען. אויב אזוי דארף מען אים אננעמען ווי א גדול, און זיין sale זאל זיין א גוטע sale. So וואס וואלט אויף. קען מקבל זיין פון א טאג אלט. שטייט איש, יא. ער דארף זיין א גדול. א מאן מוז זיין א גדול. א קטן קען נישט מקבל זיין. שטייט די ווארט איש. שטייט די ווארט איש אין פסוק. קען זיין ס'דא א, ס'קען זיין ס' float ארום, ס'האט מען געהאט א שמועס אבער ס' float ארום ביז ער ווערט א גדול, אבער קען זיין ס' float ארום אין cyber space, אבער אויף אים איז נאכנישטא קיין חיוב. איש מיינט א גדול. איך פארשטיי, איך פארשטיי, ס'איז נישט, ס'איז נישט, אויב ס'איז נאר דא איין ברודער, זי קען גיין חתונה מיט א צווייטן. ניין זיכער נישט, זעסט דאך די מעשה מיט תמר, מיט תמר מיט יהודה. דארף ווארטן. ס'איז דא א חיוב. ער דארף ווארטן, זיכער דארף ער ווארטן, sure sure sure. זי קען נישט חתונה האבן, יא. ניין ער קען זי נישט אויסלייזן. ער קען זי נישט אויסלייזן ביז ער ווערט א גדול. ס'איז דא א חיוב חליצה, ס'איז דא א חיוב יבום, ער קען עס נאר נאכנישט טון, ער קען נישט ער קען נישט drive ן א קאר, ער איז נאך צו יונג. ס'איז דא א חיוב, ער קען עס, correct. ס'איז דא א חיוב, it floats אין cyber space, יא. ס'קומט אויס, זעהן מיר אז א 20 יעריגער וואס האט נישט געברענגט קיין בית שערות, נעם איך אן אז די סיבה אויף דעם איז איז ווייל ער איז א סריס, נישט ווייל ער איז נאך אלץ א קטן די האר איז נישט אנגעקומען. אויב אזוי, גייט מען אים אננעמען אלץ א גדול און ער דארף, וואלט געדארפט זיין די הלכה אז די sale איז א גוטע sale. So וואס גייט אויפטון בודק זיין די גוף פון די מוכר טאמער טאמער געווען טאמער ס'איז געווען בית שערות אדער נישט, אפילו אויב מ'וועט זען קלאר ס'איז נישט דא קיין בית שערות, וואלט איך נאך אלץ מקיים געווען די sale ווייל ער איז 20 און האט א status אלץ א סריס. אויף דעם ענטפערט די גמרא, לאו איתמר עלה, האט מען דען נישט געלערנט אויף דעם אמר רבי שמואל בר רבי יצחק אמר רב, ווי אז ס'רעדט זיך דווקא שנולדו בו סימני סריס. אין other words, ס'דא אנדערע זאכן חוץ פון די נישט האבן האר וואס confirm ט אז ער איז א סריס. האט א, די גמרא זאגט אז ער האט א feminine voice, א female voice, די גוף געבט נישט ארויס קיין שוויץ אזוי ווי א מאן, מימי רגליו זענען נישט מעלה רתיחות, under certain temperatures, דא סימנים און כמובן אז ער האט נישט קיין בארד. איז דעמאלס איז די סימנים, און אויך דער איז שוין 20 יאר, זאג איך איז א סריס און האט א דין אזוי ווי א גדול. אבער א סתם גדול וואס האט נישט קיין סימני סריס, אפילו ער איז שוין 20 יאר און ער האט נאך אלץ נישט קיין בית שערות, האט א דין אזוי ווי א קטן לכל דבר. אויב אזוי פארשטיי מיר פארוואס מען האט געוואלט בודק זיין, ווייל ער האט נישט געהאט די סימני סריס, מען האט געוואלט זען טאמער ער האט יא געהאט בית שערות אדער נישט. זיי ווילן cancel ן די sale. אויב איז ער considered א קטן להלכה גייען זיי צוריק באקומען די property, דאס האבן זיי געוואלט, that was דעיר goal. אמר רבא, דייקא נמי, איך וועל טאקע ברענגען א ראיה פון די לשון המשנה אין נדה, דקתני האבן געלערנט והוא הסריס, אין other words, ער האט געהאט אנדערע סימנים אז ער איז געווען א סריס, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה, די משנה וויל אונז לאזן הערן אז א 20 יעריג וואס האט סימני סריס, אבער אן דעם קען מען נישט קובע זיין אז א סריס ווייל ער האט נישט קיין האר, נאר איך נעם אן ער איז א קטן וואס he's developmentally delayed און ס'איז נאכנישט אנגעקומען די ריכטיגע צייט אזוי ווי ר' שמואל בר ר' יצחק אין נאמען פון רב. פרעגט זאגט די גמרא וכי לא נודעו לו סימני נרות, סימני סריס, טאמער ער האט נאכנישט קיין שתי שערות, אונז האבן געזאגט אז אפילו ער איז אנגעקומען צו 20 האט ער נאך א הלכה אזוי ווי א קטן. עד כמה, ווי ביז ווילאנג ער גייט שטארבן ביי די 120 גייט עס נאך אלץ זיין א דין אזוי ווי א קטן, ער גייט eventually ארויס, גייט אלעמאל אננעמען אז א קטן און ער גייט נאך ברענגען האר, ביז ווען גייט מען זאגן דער מענטש גייט שוין נישט ארויסברענגען קיין האר, at what point do we say that? תני רב חייא, עד רוב שנותיו, דאס הייסט 36 יאר, און מען לערנט ארויס פון ימי שנותינו בהם שבעים שנה איז 70 יאר די נארמאלע life, 35 and a day, עפעס מער ווי 35 איז שוין, ס'הייסט אריין אין די 36'סטע יאר, דאס גייט אים מאכן א גדול, טאמער האט נישט געווען קיין האר ביז דעמאלס, גייט ער נאך אלץ האבן א דין אזוי ווי א סריס, און ער וועט האבן א דין אזוי ווי א גדול. קומט אויס ס'איז דא דריי זמנים ווען מען קען פארברענגען, celebrate ן א בר מצוה, אדער ביי די 13 יאר, 20 מיט סימני שערות, אן קיין האר, אן קיין סימני שערות ביי 36. ס'איז דא א מחלה וואס הייסט alopecia. Alopecia וואס די האר שטארבט, דער מענטש קען, זעט אויס אינגאנצן bald. אז מען ווייסט וואס די סיבה איז, פארוואס ער האט נישט קיין האר, איז obviously האט ער דין אזוי ווי א גדול. ער האט א technical difficulty, ער האט א דין אזוי ווי א גדול, ער זעט אויס, זיין שטימע איז ווי א גדול, ווי א מאן, די אלע סימנים, ער איז זיכער נישט קיין סריס, זיי קענען האבן קינדער, ס'איז נישט קיין שאלה. וואס? אז ער doesn't, נישט אלעמאל זעט אויס ווי א מאן, יא. כי אתא לקמיה דרב חייא, ווען ער איז אנגעקומען, ס'איז געווען אזא מעשה ביי א נער וואס האט נישט געהאט די סימני גדלות, און מען קומען צו רב חייא פרעגן וואס איז זיין הלכה, למשל ער איז שוין געווען 20 יאר ער האט נישט געברענגט קיין סימני גדלות, זיין ברודער'ס ווייב איז לאמיר זאגן, לאמיר זאגן זיין ברודער איז געשטארבן, און די ווייב דארף האבן יבום, וויל מען וויסן אויב ער איז א סריס, און די יבמה קען גלייך גיין חתונה האבן, מען דארף נישט ווארטן פאר אים, ווייל ער איז א סריס, אדער קען זיין ער איז נאך אלץ א קטן, מען דארף ווארטן ביז די צוויי יאר גייט ארויסקומען. פלעגט רב חייא טון, ער האט געטשעקט די בילד פון די מענטש, אי כחיש אויב ער געווען גאר א שוואכע מענטש, אמר ליה ליברא האט אים געזאגט גיי עס מער זאלסט ווערן אביסל פעטער, ווייל קען זיין די nourishment, די nutrients אין די body are missing, ממילא פאר דעם איז נישטא קיין האר. נאר ואי עיברא אויב איז ער געווען שמנה כזה, אזא שיינע fluffy, nice און round, אמר ליה ליכחיש האט ער אים געזאגט, ער האט נישט געטון וואס אנדערע מענטשן האבן געטון צו פארלירן וואג, אמר ליה ליכחיש האט ער געזאגט גיי פארליר אביסל וואג, ממילא העט ארויסקומען די ריכטיגע די ריכטיגע די סימני שערות, די הני סימני, ווייל די סימנים פון די האר, וואס א סימן פון גדלות, זימנין דאתו מחמת כחישותא, אסאך מאל קומט עס פריער ווייל מ'איז דינער, וזימנין דאתו מחמת פריעותא, אמאל ווייל מ'איז צו פעט, און לגבי infertility זעט מען אויכעט אז אמאל א מענטש וואס איז זייער גרויס קען האבן פראבלעמען, און א מענטש וואס איז undernourished קען אויך האבן פראבלעמען, so די זאכן קענען change ען, די זעלבע זאך לגבי די סימני שערות. Now, פון ווען אן קען א קטן, א יתום, קען א יתום פארקויפן בנכסי אביו? איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט, תוך זמן, דאס הייסט you said a age of 18 לויט רבא, 20 לויט רב הונא בר חיננא, וואס איז מיט די טאג וואס מען גייט אריין אין יענע יאר? כלפני זמן, תוך זמן, דאס הייסט 17 and a day. לגבי פארשידענע הלכות זאגט מען אז דאס הייסט שוין אזוי ווי 18, איז שוין די 18'טע יאר. איז כלפני זמן, אויב אזוי קען ער נישט פארקויפן, און נאך אלץ 17, אוי, כלאחר זמן, און ממילא קען ער יא פארקויפן. איז רבא אמר רבא אמר רב נחמן תוך זמן כלפני זמן, ס'איז אזוי ווי 17, ווילאנג ביסט נישט 18 ביסטו נישט 18, אויב אזוי קענסטו נישט פארקויפן ביז די end פון די יאר. רבא בר רב שילא אמר רב נחמן תוך זמן כלאחר זמן, קענסטו יא פארקויפן די second, די 17 and a day, קען מען שוין פארקויפן. זאגט די גמרא והא דרבא די הלכה פון רבא, לאו בפירוש איתמר האט ער נישט אויסגעקלאפט אין בית מדרש אלס א הלכה למעשה, אלא מכללא איתמר ס'איז געווען א story, און גראדע איז אויסגעקומען א טעות פון די מעשה מ'האט נישט גוט פארשטאנען די point פון רבא. דההוא תוך זמן דאכל זבן נכסי, ס'איז געווען א מעשה ביי א יורש, ער האט פארקויפט אזוי ער איז געווען לאמיר זאגן 17 אין א טאג, אדער 19 and a day, ער איז נאכנישט געווען קיין גאנצע 18 קיין גאנצע 20, און ער האט פארקויפט בנכסי אביו, eventually he came to his senses, און ער האט חרטה געהאט אויף די sale. ואתא לקמיה דרבא, האט ער געזאגט רבא help me out, void out די, נישט null and void, סתם void out די transaction, ממילא זאל איך קענען צוריק באקומען די געלט. אמר ליה, האט רבא געזאגט צו די יורש לא יתיב ולא כלום, די מכירה איז נישט חל. רבא האט געפסקנט okay די מכירה איז cancelled. So מאן דחזא דער וואס האט געזען די פסק פון רבא, סבר האט געמיינט אז רבא זאגט אזוי, משום דתוך זמן כלפני זמן ממילא איז די transaction cancelled ווייל ער איז נאכנישט קיין גאנצע 18. אבער זאגט די גמרא ולא היא ס'איז נישט ריכטיג. די reason פארוואס רבא האט געקענסלט די transaction, התם שטותא יתירתא חזא ביה, ער האט געזען דער קינד ער פירט זיך אויף ווי א טיפש, ממילא פאר דעם האט ער נישט געוואוסט וואס ער טוט האט ער געקענסלט די transaction. וויאזוי ווייסט ער איז געווען א טיפש? דהוה קא משחרר להו לעבדיה, ער האט באפרייט די עבד כנעני וואס אן קיין שום proper reason, ער האט זיך געווארפן מיט געלט, האט מען געזען ער ווארפט ארויס געלט פון די פענסטער, אויב אזוי פארדעם האט רבא געקענסלט די transaction, מה שאין כן א מוכר וואס איז נישט בגדר שוטה, ער קען זיין ער קען פארקויפן אפילו ווען ער איז 18 און 17 אין א טאג אדער 19 אין א טאג, קען זיין רבא גייט מודה זיין אז פון די אנהייב פון די יאר העט שוין זיין גענוג, און אדער. וואס האט שוטה מיט עידזש? ווייל די עידזש מיינט אז ביסט א, ס'איז א גוטע מכירה, אז א קראנק קינד. אויב ס'אלץ שוטה אויס, איז אויב ער איז smart קען ער באפוצן אויך. so obviously רעדט מען נישט פון קיין שוטה ממש, א איינער וואס איז mentally retarded, נאר ער האט נישט קיין שכל, ער איז נישט business oriented, so 17 מיט א טאג plus א שוטה איז נאך דא א וועג ארויס. 18 מיט א, ווען זיין 19 מיט א טאג וועט מען שוין שוין נישט accept ן. האט נישט די שכל פון א גדול בעצם. יא, מען accept עס און sometimes you make bad decisions, א גדול, א הונדרעט יעריגער קען אויך מאכן שלעכטע decisions. איז דווקא לגבי מכירת קרקעות איז דא די דין פון א שוטה, אבער לגבי די שחרור בלייבט ער באפרייאונג, לגבי די עבד איז די עבד געבליבן באפרייט, ווייל ער הייסט נישט קיין שוטה לכל דבר. זיין קידושין גייט זיין א קידושין, זיין גט גייט זיין א גט, אפילו האט ער, לגבי די transaction האט ער דין ווי א שוטה. די תשבץ לייגט צו אז ביי קרקעות איז דא א ענין א חוב אויף בית דין, אלס א ענין פון השבת אבידה to make sure if די if אויב איז אריינגעפאלן דא מען זאל אים try ען צו save ן. לגבי די עבד, האסט גענומען א גוי האסט אים געמאכט א איד איז no backsies. איינמאל ער האט זיך באפרייט איז ער געווארן מחיוב במצוות, קענסטו אים נישט צוריק נעמען ממילא נאר לגבי די קרקע, לגבי די חלק האט אים רבא געקענט העלפן, לגבי די עבד it was too late. איז דא אמאל א מענטש זאל קענען פארקויפן פאר די 18 פאר די 20? איז דא אזא מציאות? so שלח ליה גידל בר מנשיא לרבא, גידל בר מנשיא האט געשיקט א שאלה צו רבא, למדני רבינו, תינוקת בת 14 שנה ויום אחד, דער מיידל וואס איז 14 יאר און א טאג, זי ווייסט בטיב משא ומתן, יודעת בטיב משא ומתן, זי קען גוט ביזנעס, מאי קען זי פארקויפן די נכסים, זי איז די יורש פון די טאטע'ס נכסים, קען זי פארקויפן ביי 14 פון די טאג, אין א טאג. שלח ליה האט רבא געענטפערט, אם יודעת בטיב משא ומתן, אויב זי ווייסט וואס ביזנעס מיינט, זי ווייסט וואס זי טוט, מקחה מקח וממכרא ממכר, די transaction איז final. פרעגט די גמרא, פארוואס האט ער געפרעגט די שאלה דווקא מיט א נקבה? ולישלח ליה תינוק, פרעג די שאלה מיט א זכר, געווענליך שס רעדט בלשון זכר, וואס עפעס פונקט די מעשה דא האט מען גערעדט בלשון נקבה? ענטפערט די גמרא, וואס הייסט מעשה שהיה כך היה, ס'איז געווען א הלכה למעשה'דיגע שאלה, די מעשה איז געווען מיט א 14 יעריגע מיידל און ממילא האט ער געפרעגט די שאלה אזוי. רבי סטעפאנסקי האט ארויסגענומען פון דא און זעהן מיר דא, ער זאגט לגבי זיך, לגבי אלע זיינע מעשות, אפילו מען זאגט ס'איז א מעשה שהיה, קען עס מיינען מעשה שכמעט היה, א מעשה שיכול להיות, ס'איז מעשה שלא היה, אלע סארט זאכן. חוץ טאמער ער לייגט צו, מעשה שהיה, כך היה, דאמאלס ווייסט אזוי פונקטליך איז געווען א מעשה. similar צו וואס דער חכם זאגט, יעדע כלל האט א יוצא מן הכלל. חוץ פון דער כלל וואס איך האב יעצט געזאגט. anyway, פרעגט די גמרא ווייטער, ולישלח ליה זאל ער פרעגן, זאל אים אויך פרעגן, תינוקת בת 12 שנה ויום אחד, פארוואס פרעגסטו די שאלה מיט 14 and a day? פרעג די שאלה ביי 12 and a day, וואלסטו געהאט די זעלבע שאלה. זאגט די גמרא again, די זעלבע תירוץ, מעשה שהיה, כך היה, again, דאס איז געווען די מעשה, וואס ווילסטו, איך זאל מאכן אליינס די מעשה? ס'איז געווען א גאליציאנער איד אין באבוב וואס מ'האט דערציילט מעשות און מ'האט אים אפגעפרעגט די dates מיט די צדיקים שטימען נישט, ס'שטימט נישט, ס'קען נישט זיין, דער צדיק האט געלעבט 100 יאר פריער, 100 יאר שפעטער, דער וואס דינגסט זיך מיט מיר? בדידי הוה עובדא, איך האב עס אליינס געמאכט, וואס הייסט ווי קענסטו פרעגן קשיות? זאגט די גמרא והא דרבא לאו בפירוש איתמר אלא במכללא איתמר, דער שיטה פון רבא האט ער נישט געזאגט אפענערהייט אלס א פסק, נאר עס איז ארויסגעקומען פון א מעשה, דההוא פחות מבן עשרים, ס'איז געווען א יתום וואס איז געווען ווייניגער ווי 20 יאר, דאזל זבין נכסי אבוה כגידל בר מנשיא, ער איז געגאנגען און פארקויפט די טאטע'ס נכסים, אזוי ווי די פסק פון רבא וואס רבא האט גע'פסק'נט צו גידל בר מנשיא, היות ער איז געווען אנגענומען אלס א איינער וואס פארשטייט צו ביזנעס, ער איז שוין געווען 13 יאר אלט, ער האט שוין געברענגט סימני גדלות, but ער איז נאכנישט געווען קיין 20 יאר, אבער ער איז known אלס א wheeler dealer, ער האט שוין פארקויפט נאשן, snacks אין חדר ביי די 6 יאר אלט, און ממילא ער איז געגאנגען ער האט liquidated די טאטע'ס properties, האט רבא געוואלט וויסן טאמער ס'איז א גוטע מעשה א גוטע sale אדער נישט. איז ער געווארן אביסל עלטער, האט ער געזען אז ער האט דא געטון א נארישע זאך, ער האט פארקויפט די קרקעות פאר גאר ביליג, האט ער געוואלט חרטה האבן. אתא לקמיה דרבא, אמרי ליה קרובי, האבן די קרובים געזאגט, גיי ווייז רבא אז ביסט נישט צו קלוג, אז ביסט נישט אינגאנצן נארמאל, זיל אכול תמרי ושדי ביה קשייתא בי רבא, גיי עס טייטלען און ווארף די פוץ אין front פון רבא אין זיין הויז, שטעל דיך פאר מ'גייט צו די גדול הדור, מ'ווארפט דארטן די פוץ, מ'זאגט א מעשה איז געווען, וואס? פאפיטעס, געווען א מעשה, א מעשה מיט א שיעור, ניין אז ס'איז געקומען א אלטע איד וואס האט געקארט מאנדלען, יעדן טאג האט ער געגעבן פאר א אינגערמאן מאנדלען, ער האט געבעטן עס, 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 פרעגט ער אים, נאך א שטיק צייט פרעגט ער, וואס ווילסטו, וואס גייט דיך אן אז זאל עסן די מאנדלען, זאגט ער, די טאכטער גרייט מיר צו, איך האב זייער ליב chocolate מאנדלען, איך האב אבער נישט קיין ציינער, די ציינער אלע ארויספאלן, זאגט ער, איך נעם אראפ די chocolate, איך געב דיר די מאנדלען, זאלסט דו הנאה האבן, האט ער געזאגט, דא האסטו די מאנדלען, און ווארפט די פוץ אריין אין רבא'ס הויז, ער האט געוואלט ווייזן אז ער איז א שוטה, ממילא גייט רבא cancel ען די גאנצע transaction. עבד הכי האט אזוי געטון, און די לקוחות זענען געקומען שרייען צו רבא, אמר להו האט רבא געזאגט, זבינא לאו זבינא, sorry דער מענטש איז א שוטה, די sale איז cancelled. כי קא כתבי ליה שטרא, ווען די סופרי בית דין האבן געשריבן די שטר, די פסק פון בית דין, זיי האבן געשריבן אז די מקח איז בטל און די לקוחות דארפן צוריק געבן די געלט, האבן זיי געוואלט טשארדזשן א זוז, א גאנצע הונדרעטער, פאר די סופר, פאר די צו באצאלן די writing פון די scribe פון די בית דין. אמרי ליה לקוחות, וואס? ספרא דדיינא, האבן די לקוחות געזאגט, זיי האבן געוואלט דא אריינכאפן די בחור'ל מיט א שפיצל, האבן געזאגט אונז האבן א מהלך וויאזוי דו קענסט save ן געלט. פרעג די קשיא, זיל אימא ליה, גיי זאג צו לרבא, מגילת אסתר בזוזא, א גאנצע מגילה קאסט נאר א הונדרעטער. שטרא דמר בזוזא, how can you charge me for one piece of paper, טשארדזשסטו מיך א הונדרעטער, it doesn't make sense. און זיי האבן געהאפט אז רבא וועט זען, אה, דער בחור איז גארנישט קיין נאר, ער ווייסט וואס ער טוט, אויב אזוי איז די sale א גוטע sale. אזל איז האט די יתום דאס געטון, אמר ליה האט ער געזאגט צו רבא אזוי ווי ער האט געזאגט, רבא הערט דאס, האט ער אמר ליה האט ער געזאגט זבינא זבינא, די sale איז א permanent sale, it's over. So אמרי ליה קרובים האבן די קרובים געזאגט, לקוחות אגמרי, די seller, די buyers האבן אים אריינגענארט צו זאגן די טענה, ער האט נישט געוואוסט דערפון אליינס, אויב אזוי באמת האט א דין ווי א שוטה איז די transaction cancelled. אמר ליה האט רבא געזאגט אפילו אויב ס'איז אמת, ער האט נישט געקענט אליין צוקומען צו דעם מהלך, מסבירא ליה סבא טאמער מ'איז אים מסביר א זאך אין ביזנעס פארשטייט ער, כיוון דמסבירא ליה וסבא, מאי דידע פארשטייט ער הייסט ער א חכם און ממילא די sale איז א final sale. נאר והאי דעבד הכי, די reason פארוואס ער האט געווארפן די תמרים, חוצפא יתירא הוא דהוה ביה, ער האט זיך געטון ווייל א עקסטרע חוצפה, נישט ווייל ער איז געווען א שוטה, ער האט געוואוסט וואס ער טוט, ער האט עס דווקא אריינגעווארפן ממילא די sale איז א permanent sale. So אונז זעהן מיר קלאר אז מען האט געטרייט זיך ארויסצודרייען מיט זיך מאכן ווי א שוטה. גיין פרעגן ארץ ישראל'דיגע אידן, ס'איז נאך נוגע היינטיגע צייטן ווען מען טרייט אוועקצוגיין פון די מיליטער, יא מען מאכט זיך ווי א שוטה, מען האט עס געווען נאך פאר די מלחמה האט מען געהאט די מהלכים, מען דארף זיין creative ווייל זיי ווייסן אלע אונזערע עצות, אבער על כל פנים איינע פון די זאכן וואס מען פלעגט טון פאר די מלחמה איז געווען מען פלעגט זיך אויס הונגערן. מ'האט געטון משונה'דיגע amounts פון exercise, בחורים פלעגן זיך צובינדן צו א פערד און וואגן, און געלאפן און געלאפן און געלאפן און געלאפן ביז מ'האט פארלוירן משוגענע amounts of weight, מ'האט אויסגעזען undernourished, און מ'האט געהאפט אזוי וועט מען ווערן באפרייט פון מיליטער. איז פאר די מלחמה איז א בחור געגאנגען, איז אנגעקומען צום דאקטער, און דער דאקטער לייגט אריין זיין האנט אין די זיין זיין collar פון די shirt, די גאנצע האנט האט אריינגעפיט. נו דאס איז א ראיה אז האסט זיך נאר געטרייט ארויסצודרייען פון די מיליטער, זאגט ער ווען דו וואלסט, if this would be your natural build וואלט דיין shirt דיך געפיט. די פאקט אז איך קען אריינלייגן מיין האנט without difficulty, אריין, גרינגערהייט, אריין ארויס, מוז זיין אז עס איז אויסגענייט און ער האט נישט accepted די טענה. Okay, so עס איז קלאר געווארן אז א נאר וואס איז, וואס? אסאך זענען נעבעך גענומען געווארן, וואס די פאקט? איינער זאגט ער הערט נישט. דאס איז שוין טענה ביי jury duty אויך. Anybody that doesn't speak English can go home. ווען די גאנצע עולם הייבט זיך אויף, ער בלייבט זיצן. ווייסט אז דו קענסט ענגליש. Okay, so א נער וואס איז גרויס געווארן קען נישט פארקויפן, ער איז געווארן בר מצוה, קען נישט פארקויפן די טאטע'ס נכסים immediately. אמר רב הונא בריה דרב יהושע אלא עדות, עדותו עדות. אפילו אויב ער קען נישט פארקויפן קיין transactions, קיין sales פון real estate, לגבי עדות איינמאל ער איז 13, ער האט געברענגט בית שערות, אפילו אויב ער קען נישט קיין ביזנעס, עדות גייט מען נאך אלץ accept ן. אמר מר זוטרא לא אמרן, די פאקט אז מען נעמט אן עדות איז נאר געזאגט געווארן אלא לגבי מטלטלי, יענער האט פארקויפט א קאר, יענער האט פארקויפט עפעס א חפץ, אבל למקרקעי לא, ווען עס קומט צו קרקע קען מען נישט. פארוואס? ווייל if אויב ביסט נישט אין די ענינים, די גמרא גייט שוין מסביר זיין, קענסטו נישט עדות זאגן אויף דעם. So אמר ליה רב אשי למר זוטרא, מאי שנא מטלטלי, פארוואס איז מטלטלין עדות ווי קר אנדערש ווי קרקע? פארוואס accept סטו יא זיין עדות לגבי מטלטלין, even though דו נעמסט נישט אן לגבי קרקעות? לכאורה גייסטו זאגן די reason איז, ווייל דזביניה זביני ביי מטלטלין קען מען פארקויפן. ווען א בחור'ל גייט פארקויפן איז די sale א permanent sale. רב אשי נעמט אן אז ער גלייכט צו די דין עדות צו די דין מקח וממכר און היות א נער קען פארקויפן מטלטלין קען א עדות זאגן לגבי מטלטלין אויך. מען גייט זיך פארלאזן אויף זיין עדות. מה שאין כן ביי קרקעות היות ער קען נישט מאכן די transaction, מען קען זיך נישט פארלאזן אויף זיין שיקול הדעת ממילא קען נישט עדות זאגן אויף דעם אויך. ס'איז דא א similar שאלה. לאמיר צו ענדיגן, אלא מעתה אויב אזוי הא דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת גיטין הפעוטות, די קליינע קינדער זעקס זיבן יאר אלט, מקחן מקח וממכרן ממכר במטלטלין, אוי וועסטו זאגן הכא נמי דעדותן עדות ווייל זיי קענען פארקויפן גייסטו זאגן אז זיי קענען אויך עדות זאגן אפילו זיי זענען נאר 6 יאר אלט דאס קען נישט זיין, זעסטו אז די דין עדות און די דין פארקויפן זענען נישט תלוי הא בהא. אמר ליה האט רב אשי האט ער געזאגט צו רב אשי, התם דארט לגבי עדות בעינא דארף מען האבן, ועמדו שני האנשים לפני הכהנים והשופטים, וליכא, דאס קען נאר זיין ביי צוויי עדים וואס זענען גדולים, קליינע קינדער הייסן נישט בכלל אנשים, און ממילא דווקא א קינד וואס איז 13 יאר אלט ער האט געברענגט בית שערות ער איז בכלל איש, ער קען אויב ער זאגט עדות לגבי מטלטלין גייט די עדות זיין א גוטע עדות, just like זיין sale גייט זיין ביי מטלטלין קען א עדות זאגן דערויף אויך, so in other words כדי צו קענען עדות זאגן מוזטו זיין אין די ענין, מוזטו זיין involved, דארפסט קענען זיין א candidate פאר אזא סארט זאך. ס'איז נוגע אויך לגבי א קינד, א תינוק שנשבה, איינער וואס איז אויפגעוואקסן פרייערהייט. האבן זיי גענומען געווארן אין מיליטער פון די יונגע יארן און נעבעך איז נישט פרום. קען מען אים נוצן פאר עדות פאר גיטין אדער קידושין? Would he qualify? די ענטפער איז אויף דעם איז, אפילו מען גייט נישט זאגן אז ער האט א דין ווי א מומר, אז למשל ער ווייסט נישט וואס ער טוט שלעכט, ער ווייסט נישט די דיני תורה, לגבי עדות פון נישואין, היות ער איז נישט מחשיב די ענין פון גיטין און נישואין, האט ער נישט קיין נאמנות אויף דעם. מ'זעט דא אין די גמרא, היות ער איז נישט מחשיב די מכירת קרקעות, מ'האט מורא ער גייט פארקויפן זייער ביליג, מ'גייט נעמען advantage פון אים, קען ער אויך נישט זאגן קיין עדות אויף דעם. Now, לגבי מנין, אדער לניסוך היין, לגבי ס'זאל הייסן יין נסך, וואלט איך אים accepted ווייל ער איז א תינוק שנשבה. לגבי עדות וואלט איך אים נישט accepted. מ'זאגט א similar הלכה לגבי השגחות, אז אויב א מענטש איז נישט מקפיד, דער משגיח אליינס איז נישט מקפיד אויף א certain ענין, קען ער נישט עדות זאגן אז ס'איז געטון געווארן מיט די חומרא. לאמיר זאגן א משגיח וואס איז נישט מקפיד אויף חלב סתם, קען ער נישט עדות זאגן, קען ער נישט זיין א משגיח אויף חלב ישראל. Because if you don't care אויב ס'איז נישט הארב ביי דיר, it's not gonna bother you, גייסטו נישט קומען inspect ן. קומט אויס לגבי אגודת עדות איז דא צוויי תנאים. איינס ער זאל זיין א גדול, number two ער זאל זיך רעכענען מיט די ענין ער זאל וואס ער קען עדות זאגן אזוי ווי ביי אונז ער זאל עס באגלייבט ביי מטלטלין נישט לגבי קרקעות. אמר אמימר ומתנתו מתנה, א יתום וואס געבט אוועק קרקעות וואס ער האט געירשנט, גייט די מתנה יא זיין א גוטע מתנה. So אמימר זאגט אז א נער וואס איז 13 יאר אלט האט שתי שערות, טאמער ער געבט אוועק א שטיקל real estate איז די מתנה א גוטע מתנה. אמר ליה רב אשי לאמימר איך פארשטיי נישט. השתא מה זביניה דמקבלי זוזי אמרת דלא ווען ער פארקויפט די real estate ער באקומט כאטשיג עפעס געלט ער באקומט ס'ווערט א מיליאן דאלער ער באקומט נאר א האלב מיליאן דאלער האט ער כאטש באקומען עפעס. דילמא מוזל ומזבין זאגסטו אז די transaction איז cancelled ווייל איך האב מורא ער ווייסט נישט וואס ער טוט ער פארקויפט פאר ביליג. אויב אזוי כל שכן מתנה דלא מטי ליה ולא מידי ער באקומט נישט קיין penny זאל ער זיכער זיין cancelled פארוואס איז די מתנה א גוטע מתנה? אמר ליה האט ער געזאגט צו רב אשי ולטעמיך לויט דיר דו האלטסט דאך האבן מבטל געווען די מכירה ווייל מען גייט מפסיד זיין די יתום דורך די sale so זבין שוה חמשה בשיתא אויב ער האט גענומען א זאך וואס איז ווערט פינף און ער האט עס פארקויפט פאר זעקס ער האט זיכער געטון א גוטע profit הכי נמי דזבינא אז ווען דו גייסט זאגן די sale איז יא א גוטע sale obviously גייסטו זאגן ניין ס'איז נישט קיין חילוק חזל האבן געזאגט ער קען נישט פארקויפן קען ער נישט פארקויפן אפילו אויב ער האט געמאכט א גוטע sale און אפילו אויב ער האט גוט פארדינט גייט די sale אויך זיין בטל זעסט אז דיין סברא איז לכאורה נישט ריכטיג. אלא נאר וואס דען די reason פארוואס מען האט מבטל געווען א מכירה פון א קינד ביי די קרקע פון א טאטע ביי א בחור'ל וואס האט געירשנט קרקע פון די טאטע, ווייל קים להו לרבנן חזל האבן געוואוסט דינוקא מעיקרא דעתיה גבי זוזי, א קינד ווען ער הערט טשינג טשינג ווען ער הערט אביסל change flash ן אדער ער זעט א bill of singles flashed in front of his eyes איז זימנין דמכרשי ליה זוזי מען גייט אים flash ן דארטן געלט, אזיל מזבין לכוליה נכסי דאבוה גייט ער פארקויפן אלעס פאר גאר ווייניג. היות ס'איז א חשש וואס איז common און ס'גייט זייער מעגליך געשען, דארף מען אכטונג געבן און מ'האט מ'קען צוקומען צו א major הפסד, האבן חזל מבטל געווען אן א general rule, קרקע קען א יתום נישט פארקויפן ביז ער קומט אן צו 20, אפילו עס גייט אויסקומען ער האט פארדינט, גייט די transaction זיין cancelled אויכעט. אבל גבי מתנה, ווער געבט א מתנה? פאר וועמען געבט מען א מתנה? נאר א מענטש וואס האט דיך געטון א טובה. ס'איז אבל גבי מתנה, אי לאו דהוה ליה הנאה מיניה, ווען נישט דער מענטש האט אים געטון א טובה, לא הוה יהיב ליה מתנה וואלט ער אים עס נישט געגעבן, ממילא דארף מען נישט מורא האבן מיט נעמען advantage. אמרי רבנן, תיהוי מתנתו מתנה, זאל די מתנה זיין א גוטע מתנה, דליעבדו ליה מילא, מענטשן זאלן אים וועלן טון plenty טובות, האפנטליך וועט מען אים העלפן, ממילא וועט זיין גוטע טובות. מ'האט געפרעגט פון רב אלישיב, אויב א בחור ווייניגער ווי 20 יאר אלט, טאמער וויל מנדב זיין א kidney, טאמער מעג עס טון, טאמער מעג עס accept ן, קען זיין, ס'מ איך וויל גיין אביסל ווייטער if you don't mind, another five minutes, אריינפארן אזוי, יא, ווייל ס'איז א גרינגע גמרא, לא, if you don't mind. So האט ער געפרעגט אז זאל זאל האבן א דין אפשר similar צו פארקויפן קרקעות, היות ער איז אזוי immature און אזוי יונג, ער זאל נישט מעגן פארקויפן קיין, קיין, ער זאל נישט מעגן donate ן א kidney. האט רב אלישיב געענטפערט, ס'ווענדט זיך אויב ער פארקויפט עס פאר געלט, on the black market, דעמאלס דארף מען חושש זיין אז מתאוות הממון האט ער האט ער זיך פארלוירן, ער האט געטון א זאך וואס ער גייט חרטה האבן שפעטער. But טאמער ער איז צוגעקומען צו די מדריגה אז ער פארשטייט די מעלה פון ראטעווען א איד, ווי חשוב ס'איז, דעמאלס נישט קיין פראבלעם אפילו ער איז 18 יאר אלט, should be fine as well. אה, פיין, געוואלדיג, זעט מסתמא איז דאס די פסק, מסתמא קומט עס פון דא, on that note לאמיר דערמאנען Rabbi מינצלעס, פאר stop ן די recording.